Setan. Gua mau jatuh, gua Iya, awas sih. Makanya. Woi. Woi, awas nih. Woi. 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 Ambil lagi nih. Woi. Bangun lagi gua. Ini udah direkam belum nih? Oh, udah. Iya. Tolol, tolol. Emang apa? 7. Mana bang? Raja-raja jago udah pada kalah. Apa air besar rombongan? Udah pada boleh masuk. Wah bang, rasanya cukup udah bang. Syarat-syarat di sini udah bang bisa sanggupin bang. Ayo cuma bisa bilang mangga bukan sembarang mangga, mangga satu tolong petikin. Lantas bang. Ayo bangga amat amat bangga kepala sekolah kayak Bapak Jambiar yang saya harap-harapin. Ahlan wasalan, silakan abang masuk. Assalamualaikum. Anjing.